Ihi aytmaten, ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid n lxir, ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid n ṭṭaɛa, ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid n ddin. Ad issazdeg Ṛebbi ulawen-nneɣ, ad ijmeɛ Ṛebbi ccmel-nneɣ, ad izdi Ṛebbi tagmat gar-aneɣ. Aytmaten, init-am, nedɛut Ṛebbi i imuḍan, ad iseḥlu Ṛebbi imuḍan, ad icfu Ṛebbi imuḍan, ncallah. Imuḍan i yellan deg sbiṭarat, ad ten-id-yerr Ṛebbi bxir wa ɛla xir. Imuḍan i yellan deg yexxamen, ad issexfef Ṛebbi fell-asen, ad yili Ṛebbi d imawlan-nsen, ad yili Ṛebbi d dderya-nsen. Ad nedɛut i wid yemmuten, aytmaten, ur ten-nettayet ara s ddɛawi n lxir. Ad irḥem Ṛebbi lmawta n lmuslimin jamiɛan. Ad irḥem Ṛebbi wid yemmuten. Ad ten-iǧɛel Ṛebbi n at lǧennet, n at ṛṛeḥma. Ad ten-iǧɛel Ṛebbi d iqriben n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad ten-iǧɛel Ṛebbi deg wid mi yeɛfa. Ad ten-iǧɛel Ṛebbi deg wid mi yerḍa, ncallah. Init-am, a lmumnin, jmiɛ win yellan da, win i ɣ-d-ismeḥsisen, win i yellan deg lhemm ad issexfef Ṛebbi fell-as. Win i yellan deg lɣemm ad d-iferreǧ Ṛebbi fell-as. Win i yellan deg ṭṭlaba ad s-iqḍu Ṛebbi subḥanahu. Win i yellan yeṭṭalab kra ad s-t-id-ifk Ṛebbi ɛezza wa jell. Win ur yesɛin ara dderya ad s-d-irzeq Ṛebbi ddurriya ṣṣaliḥa. Win yesɛan dderya ad s-ibarek Ṛebbi deg dderya-ines, u ad s-ibarek Ṛebbi deg twacult-ines. Arraw-nneɣ teddun ɣer limtiḥanat, ad ten-iwefeq Ṛebbi subḥanahu. Ad yesser Ṛebbi fell-asen tilufa, ncallah. Ad ten-iǧɛel Ṛebbi ad xedmen, ad ferḥen. Ad ten-iǧɛel Ṛebbi min nnaǧiḥin, ncallah. Ad ten-iwelleh Ṛebbi ɣer lijabat yelhan, ɣer ubrid n ṣṣlaḥ. Amin, walḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. Aytmaten, init-am, ncallah, ad nedɛut Ṛebbi ad ikkes Ṛebbi lɣel deg wulawen. Ad ikkes Ṛebbi leḥsed deg wulawen. Ad ikkes Ṛebbi yal ccɣel deg wulawen. Ad nedɛu Ṛebbi win i yellan ɣef yir abrid, ad t-id-yerr Ṛebbi ɣer ubrid n lxir. Ad d-ihdu Ṛebbi wi ur yehdi. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d iqeddacen n lxir. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi deg lxir, ad nqeṭṭu deg ccer, ad neǧǧu. Awer tegrem ifassen-nwen deg lqella. Ad wen-ifk Ṛebbi sser d liser d talaba-nsen. Ken-iǧɛel Ṛebbi ad txedmem, ad tferḥem. Ken-iǧɛel Ṛebbi deg lxir ad tqeṭṭum, deg ccer ad tneǧǧum, ncallah. Taddart-agi s lǧemla, temdint-agi-nwen, d wid i ɣ-d-izzin. Ad iǧɛel Ṛebbi d imawlan n lxir, ncallah. Iǧɛel Ṛebbi d imawlan n lbaraka. Iǧɛel Ṛebbi d imawlan n ṭṭaɛa. Ncallah, lǧameɛ-agi ad itwesseɛ, u ad yali, u ad yennerni, ncallah. S lǧehd n yimawlan n lxir, u s tewfiq n Ṛebbi ɛezza wa jell, ncallah. Ad iɛmer Ṛebbi, ncallah, lǧameɛ-agi s ṭṭaɛa. Ad iɛmer Ṛebbi lǧameɛ-agi s Lqur'an. Ad iɛmer Ṛebbi lǧameɛ-agi s ddin, ncallah. Ccwixat n lǧameɛ-agi, Ccix Ṭeyyeb, Ccix Lyas, wid iqeddcen akk f lǧameɛ-agi, ad wen-ifk Ṛebbi lxir n tixir. Ad wen-ifk Ṛebbi sser d liser d talaba n sser. Ad wen-iḥrez Ṛebbi dderya-nwen. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, ad txedmem, ad tferḥem. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi d lmanara n lmanṭiqa-agi, ncallah. Aytmaten, ad izdi Ṛebbi tagmat. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi am iqudas n ṛṛeḥma wa yettaki wa. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi am iqermuden n lxir wa yeddal wa. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi am iɣulad n lxir wa yettsennid ɣer wa, ncallah subḥanahu wa taɛala. Ad ihdu Ṛebbi wi ur yehdi. Ad ɣ-iwefeq Ṛebbi lxir n tixir. Ad ɣ-iwefeq Ṛebbi abrid n ṭṭaɛa, ncallah. Ad ɣ-itebbet Ṛebbi ɣef ddin. Ad ɣ-itebbet Ṛebbi ɣef ddin. Ad ɣ-itebbet Ṛebbi ɣef ddin. Lḥeǧǧaǧ i iruḥen axxam n Ṛebbi, neɣ wid ara iruḥen, ad iǧɛel Ṛebbi lḥeǧǧ-nsen ḥeǧǧ mebrur. Ad iǧɛel Ṛebbi lḥeǧǧ-nsen ḥeǧǧ mutaqabbal. Awer ttun ddin-nsen, awer ttun tajaddit-nsen, awer ttun laṣel-nsen. Ad iǧɛel Ṛebbi ad ɣ-d-ceyyɛen ddɛawi lxir, دعوات مباركات متقبلات، إن شاء الله سبحانه وتعالى. آمين وآمين وآمين وآمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم.